torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled, Romzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onar uggwá bái Uki Mong, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kissú engilla Bangladecor babute ar kissú engilla Gazar, ziín niki Gaza ar Folostinor babute ar kissú engilla Pakistan uddúa Indiyar babute aijja kissú hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Foóila sáñtor modé Bangladecor zibá niki Prime Minister Doctor Yunus asé, ibár torfóttun kissú engilla UN Security Council loiyóre miliyóre Ruáingaré wafes decór modé de feçáibolla buliyóre kucíc gorér. Becadiyar engilla oinno oinno decór Prime Minister ókkol loiyóre yó becadiyar Ruáingar citizen hók loiyóre wafes Mog bagiré gosáibolla buliyóre zibá niki Bangladecor Prime Minister asé, ibáye engilla duniyairé hoódde íntun zanaiyé. Aró engilla kissú ibár zibá niki Ruáingar babute director zibá niki Holilur Rahman asé, zimmadar bana diya giyé, ibár torfóttun engilla hoódde Ruáingar nizor hók loi, nizor right loi wafes decór modé wafes firi za foijjonto ar tarár citizen, tarár hók ziyán niki Bormá ziín niki lei félaiyé, iínoré furafuri di za foribó. Zodi engilla muúmikká di nofarédde ói tákile Ruáinga wafes decór modé firi zonnán biyotor nodekér. Ar yár babute ziín niki engilla NUG dua miliyóre becadiyar engilla kissú engilla Ruáingaré safe zone diyóre decór modé wafes donnán becabici biyotor. Ar kiyólla hoilé duniyar modé agagura genocide solédde yiánolla buliyóre Bormáye ziín niki Ruáingaré genocide goijjé engilla kissú ar engilla Bormár modé wafes de feçái nofaribó monzakka engilla tará ar Ruáingar engilla kissú mastor ókkol, Ruáingar fuain ókkol hókumotor hamor modé gólai nofaillé engilla Mog bagiré engilla Ruáingaré donnán biyotor nodekédde yiánolla buliyóre Holilur Rahman ibár torfóttun mana gorá giyé. Kintu kiyólla hoilé ibáye becadiyar Ruáingar babute fottí hár ekkán zagar modé Ruáingar mosollaré tuli dóredde yiáno becabici welcome, cúkuriya. Ar engilla kissú ziín niki engilla becadiyar Doctor Yunus uddúa mili oinno oinno decór Raciyar uddé ar engilla becabici engilla kissú Prime Minister ókkol loiyóre oinno oinno decór modé wafes taráre becadiyar hoódde yiáno daházar. Ar engilla ziín niki Mog bagi ókkol loiyóre Bangladece cóco dóri gorédde ói tákile yó muúmikká engilla zibá Doctor Holilur Rahman asé dé asé, ibáye ham íinoré Bangladecor hókumotoré dorhás goijjé, muúmikká engilla zoldittú zoldi Ruáingar mosollaré, Ruáingar hók diyóre, Ruáingaré Bormár repatriation Mog bagiye gorí nofarédde ói tákile yó Bangladece hókumote zibá Mog bagi asé ítaralloi cóco dóri saf kiliyar bondó gorá foribó. Ar ítararé Bangladecor e saide fargaráito di nofaribó. Ar ítararé fargaráiyo honóttor modé ítararé bocobas gorí nofaribó. Ruáingaré genocide zengilla goijjé, engilla genocide engilla Ruáingar diyóre Mog íinoré ótode Arkanor bútore engilla ham goráibolla buliyóre Bangladecor torfóttun muúmikká ibáre kucíc gorí zaibó báfiyo sintiyóre. Ar engilla Ruáingaré ham goríbolla buli Arkanor modé de feçáibolla buliyóre engilla zibá Doctor Holilur Rahman asé, ibáye engilla Prime Minister Doctor Yunusor hañsé ibáye statement lekíyore discuss mocora goijjé dé ibá Twitter or dua Telegram modé lekí diyé dé yiáno zanaiyé. Becabici cúkuriya. Aró kiyólla hoilé ar engilla Bangladecor modé engilla ziín niki oboido ham ókkol ar kemot óite ar engilla geram saide óite ar becadiya engilla kissú Mog ókkole oinno oinno becabici engilla kissú hóraf ziníc ókkol besa kina gorér, ar engilla zuwa kélaré, ar engilla tablet, ar engilla nicá fani hána iínoré Bangladecor hókumotor torfóttun iínoré talac goríbou, ar iínoré ziín niki tará hóraf ham gorédde iínoré, ar engilla oinno oinno opposite ham ókkol gorédde iínoré Bangladecor hókumotor torfóttun iínor becá-beci operation solaibór mumikká asé, ar iínoré talac gorí zaibolla bóliyoré Bangladecor hókumotor torfóttun engilla fottí elakar fottí sitir modé ar engilla elakar modé engilla membar ciyarmenoré húciyari diyé dé yíano zanaiyé. Aró engilla becá diyar kissú engilla BNP r zibá niki ingila Prime Minister Khaleda Zia asé, ibár torfóttun muúmikká búthor modé ista loiyóre tíyaibolla búliyóre ingila becá-becí kucíc gorédde. Iínor modé ziín niki Awami Lig ókkol asé de asé, itará gína ókkol gorér, ar itará Mogor eddu ar ziín niki Awami Ligor manúic asé, itaráre fílor modé ingila lamai diyóre ziín niki ingila BNP r neta ókkol asé, itaráre beca diyar ingila dóri dóri mari félaibolla búliyóre uggúa Awami Ligor neta ókkole becá-becí muúmikká kucíc gorédde, yiánoré dahá zar. Ar ingila BNP r torfóttun ingila hókumotor torfóttun ziín niki Awami Ligor ingila ziín niki parti asé, iínoré joldittú joldi dóri félaibolla búliyóre Bangladecór ziín niki BNP r hókumot asé, itará furafur operecon soladde, yiáno dahá zar. Muúmikká ingila Bangladecór modé ingila Hefazoti Islam, Jomati ar BNP, ziín niki ingila adar oinno dóronor ziín niki organization asé, itará beca diyar ingila Mog bagi loi hálot soladde decór modé oinno dhílla ar ingila India loiyóre Mog ókkol loi ekói miliyóre Bangladecór modé dhoóñr fitana goríbolla muúmikká toiyari gorédde. Yián zasé Bangladecór hókumote suicide gorí baade, research gorí baade, óttuanor zoriya kissú ingila Mogor fara ókkol faror modé beca diyar operecon ekkón soladde, yiáno dahá giyé. Ar ingila beca diyar Indiyar modé dua plus ek ziín niki Pakistanor modé, ar Pakistan ingila Indiyar ziín niki Bárotor Kacmiror modé beca diyar hámla gorédde, ére bútore becá-becí ingila kissú Hindu ókkol ar ingila aziya zibá niki roket maijjé ingila meçir tolottún ingila beca diyar ibár modé kissú ingila 52 zon foijjonto ingila manúic oddúa mora giyé, ar ingila maiyafuain 20 zon, 30 zon gura bura mora giyé buli hoiyóre uggúa Pakistanor midiyar modé leikké de íntun zana giyé. Ar ingila kissú ziín niki Pakistan ingila bútore góliyóre becá-becí hámla ókkol gorér, ar ingila roket ókkol marer, jet plane loiyóre, wafes itará airplane loiyóre, becá-becí ingila Indiyar plane ókkol mariyóre félai dedde, yiáno dahá giyé. Ar ingila Raciyaye e ziín niki Indiyare bol donor zoriya becá-becí ingila modot goríbo buli hoiyóre Indiyare, ar becá-becí ingila tarár torfóttun operecon becá-becí fozzatore muúmikká dhoóñr mikká óibo de, yiáno Allah Allah dahá zar. Ar ingila kissú ingila uggúa zibá niki Arif Khan hoiyóre zibá niki Indiyar modé uggúa montiri asé, íte tar torfóttu hoódde Pakistan loi añára loiyóre ingila cylinder hísafe ar fozzatore nogoríbolla buliyóre añárar torfóttun ingila dorhás gorír, muúmikká añára lorairi bondó goríyum, kintu añára duní dec ingila gom táki baade muúmikká ingila añára ziín niki ógiyoi de asé, iínoré lorai joldittú joldi tiya gora foribó. Ar eén hoiyóre ibár torfóttun statement lekí dorhás goijjé. Pakistane hoódde no, tuáñra ziín niki añárar manúic ókkol luksán goijjó, ar mara dara goijjó, añárar ziníc ókkol lutfat goijjó de, iínor bodola añára furafur loi zaiyum buli hoiyóre Pakistanor torfóttun hoódde yiáno dahá giyé. Aró ingila beca diyar ingila kissú Israilor modé ar ziín niki Gazar dua Palestinor modé becá-becí hámla gorédde yiánolla buli Israilor fous ókkol Gazar modé border gaijjé de yiánor harone becá-becí ingila Hezbollah dua Ansarullar group ar ingila Yomonottún becá-becí hámla gorér, ar ingila Israilor fous ókkol aziya ingila Hamasor torfóttun 150 zon, 150 foijjonto fousore dóriyoré ingila beca diyar liyainné, kintu ki Yomonottún uggúa dhoóñr drone loiyoré ingila 10 kilomitar foijjonto ingila dure zade ingila uggúa roket maijjé de, ére bútore pablik ingila becá-becí mora dua gáli óiye buli hoiyóre uggúa Yomonor Telegram modé leikké de íntun saf goríyoré zana giyé. Aró ingila muúmikká Gazar modé Israilor fous ókkol zai no faribálla buliyóre, ar Hezbollar torfóttun de Hamasor torfóttun dhoóñr húciyari diyé de yiáno zana giyé. Aró ingila Iranor torfóttun becá-becí Israilor koumoré furaibolla buliyóre becá-becí muúmikká toiyari loiyé. Ar ingila kessú thaim modé Amerikane bol diyé de yiánolla buliyóre muúmikká Amerikanor ziníc fottoror háttan zañsore Irane mariyóre fúçaibolla buliyóre, ziín niki hálor modé laimmé de asé, iínoré mariyóre tofa gorí dibolla Iranor torfóttun Amerikare húciyari diyé de, yiáno zana giyé. Aró ingilla becá-becí ziín niki ingilla Pakistane Indiyar bútore góliyoré Indiyar ziín niki town city asé, iínoré sáf gorí andár gorí diyé, ar iínor modde larái goillé kintu hon zagat forer, hon zagat no forer, iín Indiyaye kissú engilla monti ókkolé, Hindu ókkolé, engilla agagura maik loi elan goríyoré pablik ókkoloré húciyari diyé dé zana giyé. Aró engilla eçé uggúa Indiyar modde dhoóñr uggúa alem mora giyé, aró íba moronor fúañre fúañre engilla kissú Hindu ókkolé íba mori giyé dé buli hoiyóre íbaye becá-becí inkar ókkol goijjé dé yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saidé.